Sit-in demonstration in protest against ajaimek HTC, AATPC, ASDC, KSA, KNCA, JCCPA, JACAS, KARAA, SGB atum pen border aputhak dharna ingnipon. Nijang Karbi Anglong ahempi Hamren Hithi Kimi along sit-in demonstration in protest against ajaimek HTC, AATPC, ASDC, KSA, KNCA, JCCPA, JACAS, KARAA, SGB atum pen border aputhak dharna ingnipon. Bangso amei kangnipon nangkok ke non malom adui ahoi along soluk sodak kedo ajoine Aru chiklo niphai 19 arni Hamren Hithi Kimi along border aputhak dharna ingnipon. Lapen mei along kachetong All Assam Tribal Peoples Confederation Chief Convener Holiram Terang, Hills Tribal Confederation Convener Khorsing Teron, Autonomous State Demand Committee Central Committee a President Chandrakanta Terang, Secretary Jotson Bey, JCCPA President Secretary Robindra Rongpi, Saising Rongpi, KNCA Secretary Maikon Rongpharpi, Amphu Tissopi, KSA Central Committee Secretary Ramsing Tokbi, Hamren District KSA Secretary Sar-im Bey, KARAA, SGB lapen kethe kiding atum chetongdun pen mei ardi pidun. Assam Meghalaya border cheraikom nangji pu amen pen Pijush Hazarika atum keseng a tribal a committee ke prapjin pen ingthan nangji pusi mei along ningjepon. Lapen Assam CM Dr. Himanta Biswa Sarma aphan panongsi Hamren DC aphan pinpur alo pajirpon. Mei along abari Minister Holiram Terang pen lamthe kapaklangpon ke give and take policies aputhak klardak pen rat aphan than pachinipon. Lapen Am-i, Khanduli lapen Muthade along Meghalaya a police chomang atum vangpak pen hem rit me kekai lap seta Assam government lapen KAAC kachari atum potsi ingsamrilo. Lasi adui ahoi along kedo arat lapen kesung kepho atum aphan Assam sorkar mate KAAC atum kerap pivek nangji. Lapen adui ahoi kelang kachari atum aphan police military pusitame keton kelang aphan bivek nangji pusi ningjepon. 1969 aningkan pusitame Assam lapen Meghalaya adui ahoi alam ke thangnat ta ave seta pini arni pi apot bangso adui ahoi alam ke klangver ke. Bangso adai ke Assam government mate KAAC kachari atumsi arpu che-en nangji pusi mei along ningjepon. Lapen mei along bang 300 sose chetongdun pen ingsamjin pen mei pachunpon. Kheroni pen Kamsing Dera, Karbi Anglong News Channel. বাৰু নকওঁ। ইয়াত বিশেষকৈ কেইটামান কথা আছে, লাষ্টত কেইটামান কথা সেইখিনি মূল কথা। পেজ 5ত আছে। পেজ 5ত ন? আমাৰ ডিমাণ্ডছ বুলি আমি কৈছোঁ। তাত আমি কৈছোঁ, ensure safety and security of lives and properties in areas in West Karbi Anglong bordering Meghalaya. আৰু নম্বৰ 2ত আমি কৈছোঁ যে withdraw the committee headed by Shri Pijush Hazarika, Minister, Water Resources, et cetera. The Government of Assam, there exists no border dispute. The committee cannot and should not cooperate with its Meghalaya counterpart while the areas bordering Meghalaya are under constant attack, and the safety and security of lives and properties of the people, particularly the Karbi people, is at stake. থাৰ্ডত কৈছোঁ, punish the culprits involved in the aforesaid incidents of intrusion, vandalism, attack and assault. লাষ্টত কৈছোঁ, 4 নম্বৰত, take immediate steps to provide relief and rehabilitation of the affected. Kedamtang phrang phrang aningkan pen dolo, puta pining aningkan abangke jasemet April achiklo tarik 17 arni Muthade along, pen laso arni amatsi Am-i along, pen non aphi thu arnisi May chiklo tarik 11 pen tarik 13, lahai hoi Shillong, Karinghon pen Chenglok along kaprek kaprek along Meghalaya asor atum, Karbi Anglong arat atum aphan katengkheng, laso aputhak abangke Assam asorkar ahin pen langdunding, lapen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen langdunding. Lasi lahai abangke chokche heno. Kechokche kaheno pen, lapen porata Assam sorkar ahin pen kaningje je lake netum nanglangdun thekthe. Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen abang ta kopine Vigilance Committee pedo nang. Vigilance Committee kepedo mane pilo? Pedo mane sorkar pu ahormu avedetlo, police pu ahormu avedetlo, border protection pu alamthe avedetlo. Lasi lahai aphan nelitum isi protest demonstration pini Hamren along pedolo. Pen laso protest demonstration ahut pen amatsi nelitum Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma aphan isi alo, pinpur alo, West Karbi Anglong DC aphan isi epak pilo. Pen nelitum ning hang abang lahelo, je hadak kedo arat atum aphan, mane ahoi along kedo arat atum aphan mane raipon pame nangji. Lapen kephutang amonit atum aphan pima kenangsot ahormu pinangji. Lapen hadak ahoi along amat kenangsot lapen kaike kapedover police pen atum pedun nangji, lapen Pijush Hazarika pen kejapon laso committee abang pavedet nangji, lapen hadak developmental schemes pen lahai pedun nangji. Lahai alamthe pen ilitum abangke pinpur alo.